Hai, assalamualaikum teman-teman. Berjumpa lagi kita teman-teman. Seperti biasanya kita menemukan mainan lagi. Wow, kali ini kita menemukan sebuah mesin kasir teman-teman. Mantep banget ya. Selanjutnya di sini ada sebuah ayam goreng teman-teman. Mantep banget. Wow, dan ini ada udang. Mantap sekali ya teman-teman. Wow, selanjutnya di sini ada buah semangka teman-teman. Wow, mantep banget. Oke, kalau begitu sampai jumpa lagi ya teman-teman. Dadah.